Ti dico soltanto che dipende dalle guime che mangi, chiaro? La checca E' l'unico figlio di Renzafoco Viltar Eh? Puzza della puzza Lo prendi? Ma cazzo Ehi, cazzo scegli da guardare faccia da culo Però a me pare orecchione Ma forse ce l'ha il culo adatto a scorreggere Legumi tene proprio quanti ne vuoi Fagioli, ceci, piselli, peti a volontà Voglio il suo culo a volontà Viva i culi Viva le scorreggie Grazie